Sakantiko nimchaksoenga ia Garo BK Mix TV YouTube channel-ona. Ripengrang, da·alni kobor ian aiao inmanpilgipa koborko na·simangna ra·baenga. Na·simang jekon phone screen-o photoko nikangna gita man·enga. Ia ong·a obostan America a·songo hybrid wak, chong·motan wak dal·gipa gipokgipa wakni bi·sa mande dake atchianiko na·simang phone screen-o photoko nikangna gita man·enga. Ian mande ganda srak mak on·chiaba dingtang pilgija mande dake atchianiko na·simang phone screen-o photoko nikangna gita man·enga. Ia ong·a obostan da·al April-ni 30, Robibar sal 2023 salo ong·aha ine koborko man·soaha. Koborko man·soani gitade ian America a·songo hybrid wak jilgipa mangsani bi·sa, chong·motan wak dal·gipa wakni bi·sa mande dake atchianiko na·simang phone screen-o photoko nikangna gita man·enga. Ia indake dakgipa wak dal·gipa hybrid wak gipokgipa wakko an·chingni A·chik a·songo bang·bata biaprangon jilako nikrongna gita man·ja aro nikrongja. Indiba gipin gipin state-rangchi ia indakgipa wak dal·gipa wakko jilanirangko bang·en nikna gita man·a. Ia indake an·chingni a·gilsako dingtang dingtang dakgipa bimangrango jekai mandeoba ong·asi ong·jasi dakgipa bimangrang atchianiko na·simang batanggimin salba somairangni gisepon bang·en nikangna gita man·aha. Ia indake da·alo wak mangsani bi·sa mande dake atchianiko da·alo nikangskana gita man·enga. Ia indake daken an·chingni a·gilsako dingtang dingtang dakgipa bimangrango bang·bata salon rokom rokom dake atchianirangko na·simang nikangna gita man·a aro knana gita man·a. Ia indake iaba da·al a·gilsako mingsa dingtang dakgipa bimango atchianiko nikani gita ong·enga. Na·simang iani gimin mai dake nika, na·simang comment-o comment ka·e uiatpachina na·simang sakantikon mol·molatenga. Aro na·simang gital ong·e ia channel-ko nigenchim ong·ode, na·simang subscribe ka·e donangna gita gualpanabeni na·simang sakantikon mol·molatenga. Da·alni video-de iasan, chakchike nisoanina na·simang sakantikon mitela.